Scumera bella rosina mia Ginnati chitunghi che minniga via Scumera bella rosina mia Ginnati chitunghi che minniga via Luigi, ma sei pronta? Come mi sta questa vesta? Questa vesta è un po' stritta Ma è stritta Ma dov'è stritta? Ma ho pietto che c'è sta buona dentro questa vesta Ho pietto di nasce ora Come... Ma... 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 Ma adesso stanno dicendoci qua Nooo Mo si usa cosi Se gnu secchi si Se gnu secchi si Se gnu secchi si Guarda come a puttane cuo Che c'ho la città Nooo C'all'uomene le piacciono quando mi mandava sta secchi così Si usa, va di moda Va di moda? A me mi piace sta moda Cangiti Guarda come a puttane Nooo Nooo Io me la lasso Eh dai Giusep A busta dove è a busta? A busta? Quando sordi mandi a busta? No pari 100 dollari ci hai messo 200 dollari 400 400 dollari, you crazy! Ebbè? Ebbè, quando you son married 200 dollari Che quando sei sposato figlio da 15 anni fa? Eh, so che 15 anni fa, 200 dollari Eh sì, che i tempi sono cambiati bello mia Che ora per il piatto vedi che c'evo più di 100 dollari Ma tu non sai niente tu Ma tu sei no fucking crazy Oh, please lie, Jesus Christ Cacciati questa cammincetta che vuoi si buttano Stanno manco buttinati porcaria Che stasera sa che non si ci trova da sua sposa Lidia Oh, quello tra l'altro? Oh, cugino tuo, hanno visto che lui si porta sempre A chi era puttana, a chi era a chiro te già preso E guardano ogni cazzo Hanno visto che dopo i mangià quando comincia la musica Si vanno fanno un tango Che loro si giuttano a scuola e si hanno imparato a fare Un tango, a tirandella, un valse O cazzo Calabrica pura loro Sì, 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 qui è la tavola nostra Qual è la sala? Qual è la sala? Tutto ciò fanno, fanno i show up Fanno i show up Fanno i show up E qual è la sala? Which hall do we go? Da Vinci Da Vinci? Da Vinci, Amos Bregate che siamo tardi Ok, yeah, yeah Nothing's ever sacred in a Calabrian home Just have a listen to my parents As they're driving on the way to the funeral home Allora Allora Allora